Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Seger Waras. Oke, untuk kesempatan kali ini saya akan membagikan tips kesehatan, yaitu bagaimana caranya meredakan batuk ya, batuk yang lama atau batuk menaun. Saya sudah pernah mengalami dan ini terbukti ya, ini karena saya sudah mencoba. Saya karena dulu memang pernah menderita batuk yang sangat lama, dan ini dikasih resep sama saudara ya. Ini kita tadi udah ambil daun kitolot ya, ini namanya daun kitolot ya. Daunnya seperti tadi, seperti yang di awal tadi sudah sudah ada di video awal. Caranya sangat mudah sekali, cuman kita ambil dua bahan atau dua daun, kemudian kita masukkan di sini, kemudian kita kasih air panas ya, setengah gelas kecil ya, ini mungkin kira-kira ya 50 ml ya. Ini kita diamkan selama, ini kan masih panas, kita tunggu sampai dingin ya, nggak dingin banget, hangat. Bisa kita minum. Kemudian ini juga bisa untuk mengurangi sariawan ataupun sakit gigi, yaitu caranya dibuat kumur-kumur juga bisa. Tapi untuk kali ini kita fokusnya di batuk ya teman-teman, para subscriber ya. Ini sudah jadi ramuannya seperti ini. Daun kitolot kita masukkan dalam gelas 2 lembar, terus kita kasih air panas, terus kita tunggu sampai hangat-hangat kuku, terus selanjutnya kita minum ya. Ini lebih bagus diminum ketika malam hari, ketika hendak tidur. Ini memang di tenggorokan rasanya seperti kayak gatal-gatal gimana gitu, tapi alhamdulillah saya sudah merasakan. Saya pernah di opnam juga, dulu pernah kena penyakit batuk ya, menaun. Itu kita kasih ini ramuan ini dari saudara saya ternyata, dan alhamdulillah sampai saat ini sembuh, dinyatakan sembuh oleh dokter. Silakan saja dicoba di rumah kalian semua. Oke, terima kasih sudah menyaksikan video saya, dan terima kasih sudah menyaksikan. Kita jumpa lagi di video-video berikutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.